añár meamáindor de beçiaindore Bormar mazé zulum goijjé de yíanolla añára attín goríyore bisar sai. Morotfuainde maiyafuainde zulum goré de yíanolla añára duniyattú bisar sai mobailor maiddome. Hijabul Husén Foundation-or héçe aññí beçiainde hoódde fúniyaré, fúlor hásikar buli hoiyé de fúniyaré aññí zai sailám. Zonor fore aññí héçe 15 dinor bútore hás íba aññí cíki faijjí, alhamdulillah, tarár fúañti híba hás kormo gorí ar fúlor ham. Añára yar age yá hás iín no zaintam. Ehón Hijabul Husén Foundation-ottún añára hás iín cíkki. Tará añáráre diyé motabek honó ekkán hás kormo gorí fari no añára. 2012-or Mok Musolman fózzat bázai diyé de híballa buli kolec bondó gorí félairar, ar lattár mazé añár dhigiri hásil gorí no fari. Yar baade dóra aññí koumor fikiror mazé, fuaindóre, farar mazé fuaindóre fonná forar mazé accílam, ar oinno oinno Facebookor mazé lekáleki gorítam, añárár mamela issue iínoré tulí dóribolla. E foijjonto 2017-or mazé añárár uore zennúa open genocide soillé, íbar mazé aññí beggínor fúañti aigílam boi. Kemfot mazé foila cúrut aiyaré ekkán CFS kúlilam. CFS yíanor mazé just honó NGO, INGO no accíl de ottór mazé. Aññí fuain ókkolóre sóoliyaré rakítam, yíanor mazé basic ABCD cíkaitam. Yar forottú zaiyaró aññí kessú student ókkol loiyaró Bormar curriculum loiyaró fonná fora cúru goijjílam. Yar baade Bormar curriculum loi fonná cúru gorí aró lattát mazé ho bosór forái, fuain iínoré 10 class foijjonto forái baade, fuain iín oinno oinno zagató zaiyaró ítarar fonná hásil gorí. Toi ítara añár sáñt diyaró añára ekkán iskul publish goijjí. Yar beside añára de asé kessú community-r modot ódde endilla ham ókkol goríbolla ar dec bidecor mazé advocacy goríbolla buli añára lami giyói. Añára zettóran fari héttóran community-r mazé ham gorí, climate change-or ham gorí, ziín ki scam-or wagaira saf sutárar babote ar emergency tor uore añára awareness session campaign ókkol gorí. Ar beside de asé añára endilla advocacy level-ot zaibolla añára bosór bosór endilla art competition ókkol gorí. Iínor toro de asé duniyaiye aware ó, zeéte añárár bisargán mani toratorittú toratori óiyaiyé. Zeéne añára sóore fore góror mazé añárár bisar loiyaró zaiyé fari, añárár decór mazé añára wapes firi zaiyé fari. Zita Channel, acá raikkúm.